السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نديرو تمرين ديال التتبع الزمني، suivi temporel بال conductance ولا conductivité. امتحان غادي نختار امتحان وطني ديال 2010 normale، شعبة علوم فيزيائية. Déjà في الفيديو السابق درت لكم l'étude ولا suivi temporel par mesure de pression. دابا غادي نشوفوا l'étude de suivi temporel، l'évolution ديال شي réaction chimique par conductimétrie. صحيح. Alors on commence ان شاء الله على بركة الله. L'exercice. Le but de cet exercice est de suivre par conductimétrie l'évolution de la réaction méthanoate de méthyle avec une solution d'hydroxyde de sodium et l'étude d'une pile à combustible utilisant le méthanol résultant. Alors هاد la partie الثانيه، هادي راه في la partie الثانيه ديال l'exercice. حنا غادي نخدموا غير la partie الاولى اللي هي l'étude ديال l'hydrolyse d'un ester en milieu basique. واخا داخله فيها chimie organique، ولكن حنا ما غاديش يهمنا يعني سميتو les réactions ديال chimie organique، حيت عطينا l'équation، عطينا كلشي. حنا اللي كيهمنا هو كيفاش نحسبوا ال vitesse de réaction، كيفاش نحسبوا t un demi، كيفاش نتعاملوا مع la conductance في هاد suivi temporel. صحيح. Alors les mesures كامله sont effectuées à 25 degrés. L'expression de la conductance à l'instant t G، عطاونا l'expression ديال la conductance. Alors la conductance اللي هي المواصله G اش كتساوي؟ K، هذه كنسميوها constante cellule، هما عطاوها لينا، fois la somme ديال lambda fois les concentrations effectives ديال les ions. اللي خاصني نرد ليها البال، déjà كنت قلت لكم اولا déjà هضرنا على la pression. شنو قلنا؟ شنو هي الحاجه المهمه في la pression؟ هما les gaz. صحيح. اي élément gazeux كنمشي كنشوف l'évolution ديالو d'après ال tableau d'avancement، التطور ديالو d'après ال tableau d'avancement. مزيان. دابا في la conductance on s'intéresse sur les ions، seulement sur les ions. الايونات اللي كاينه في المعادله، والايونات يعني الايونات بصفه عامه. تفاهمنا؟ Alors هاد la concentration هادي c'est la concentration ديال les ions présents dans la solution، الايونات الموجوده في المحلول. تفاهمنا؟ Alors lambda i هي la conductivité molaire ionique des concentrations effectives. اما بالنسبه K هي la constante de la cellule de mesure de valeur K égale 0.01 mètre. Alors عطاونا la valeur ديال K، غادي نحط les données هنايا. K هي 0.01 متر. صحيح. Le tableau suivant donne les valeurs de conductivité molaire ionique des ions en solution، يعني الايونات اللي كاينين. عطاونا لامدا ديال الايونات اللي كاينين. كاين Na plus، HO moins، وكاينه HCOO moins. On néglige la concentration des ions hydronium ولا كنسميو parfois l'oxonium H3O+, dont les autres concentrations des ions présents dans le mélange réactionnel. قال لك اسيدي هاد H3O+ غادي نحيدوها، ماشي غادي نحيدوها، on néglige l'effet ديال هاد concentration H3O+. Très bien. On verse dans un bécher de volume V égal à 2 fois 10 à la puissance moins 4 mètres cubes. Alors, هادي هذا le volume ديال la solution V، غادي نكتبو هنايا في les données كما قلت لكم، V égale 2 fois 10 à la puissance moins 4 mètres. D'une solution SB d'hydroxyde de sodium de concentration CB égale à 10 mol mètre moins 3. Alors, la concentration CB égale à 10 mol par mètre cube. Concentration ديال Na plus plus HO moins. Et on ajoute à l'instant t égale à 0, considéré comme origine du temps, une quantité de matière NE de méthanoate de méthyle égale à la quantité de matière NB. C'est-à-dire un million équimolaire, mais qui mélange équimolaire. C'est-à-dire la quantité de matière ديال داك méthanoate d'éthyle NE égale la quantité de matière ديال l'hydroxyde de sodium. عندهم نفس اللي هي CB fois V. صحيح؟ On considère que le volume reste constant. Alors, le volume اللي غادي نخدمو به هو 2 fois 10 à la puissance moins 4 mètres cube. هذا هو le volume اللي غادي نخدمو به، هو déjà عطاوه لينا. 6 هنايا mètre cube. صحيح؟ En étude expérimentale, après de tracer la courbe représentative des variations des conductances G de mélange en fonction de temps, figure هو هذا. هذا كيعطي لينا la variation qui représente la variation ديال la conductance G en fonction de T, en fonction du temps. On modélise la réaction étudiée par l'équation de réaction suivante. عطاو لينا l'équation chimique. L'équation chimique اللي غادي نخدمو بها هي H C O2 CH3 plus HO moins, elle m'a donne HCO2 moins plus CH3 OH. صحيح. هذا aqueux, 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 aqueux. Première question اللي هو question facile, question 1. قال لك faire l'inventaire des ions présents dans le mélange au instant T. يعني شنو هما les ions اللي كاينين في ال mélange. مزيان. Les ions اللي كاينين في ال mélange ماشي les ions اللي كاينين في l'équation. خصنا نردو البال لهاد القضيه هادي و surtout ملي يكون عندنا suivi temporel ولا يكون عندنا شي exercice en fonction ديال la conductance، يعني كنخدمو بال conductance ولا la conductivité، خصني نرد البال les ions. Normalement, les ions، حتى داك les ions spectateurs اللي ما كيدخلوش في المعادله وما كيدخلوش في التفاعل راه كاينين في ال mélange. Alors بالنسبه لل conductance راه كيلعبوا دور، خصنا ندخلوهم. شنو هما les ions اللي كاينين normalement هنا؟ Bilan، نكتبو هنايا bilan des ions. شنو هما les ions اللي كاينين؟ كاينين بعدا، نبداو بعدا هذوك اللي عندنا في la réaction. كاينين HO moins، كاين HCO2 moins. كاين اللي غادي يجي يكتب له غير هاد les deux ions، غلط. كاينين جوج واحد اخرين من غير هادو، كاينين جوج واحد اخرين من غير هادو. كاين Na plus، حيت ها هو فين كاين، حيت ملي كيكون عندنا hydroxyde sodium راه فيه Na plus، فيه les ions ديال Na plus. Alors Na plus واخا spectateur, alors خصني نذكرو. وكاين concentration de H3O plus. غير هو هاد les ions ديال H3O plus sont négligeables، ما كاينينش، صحيح. Alors les ions اللي كاينين dans cette solution، كاين HO moins، كاين HCOO moins، HCO2 moins وكاين Na plus. Je répète، كاين HO moins، كاين HCO2 moins وكاين Na plus، صحيح. Alors هادو هما les ions اللي كاينين في ال mélange، اللي كاينين في ال mélange. On va passer maintenant à deuxième question. Deuxième question, construire le tableau descriptif d'évolution de cette transformation. Alors, le tableau d'avancement راكم عارفينه، HCO2 CH3 plus H O moins, elle m'a donne HCO2 moins plus CH3 OH. نحاول نصوب tableau d'avancement عادي. Alors كل واحد غادي يكون عنده case ديالو. À l'instant t égale à 0, supérieur à 0 et à l'instant final. هذا عنده N E، هذا عنده N B، 0 0، N E moins X، N B moins X، X، X في l'état final، N E moins X final، N B moins X final، X final، X final. Alors هذا هو tableau descriptif، tableau d'avancement، صحيح، مفهوم ياك؟ هذا هو ال tableau d'avancement، facile، ما فيش شي حاجه صعيبه. مزيان. Alors دابا شنو غادي نديرو؟ بعدا la quantité ديال matière غادي باش نكونوا عارفينها، راه déjà عطاوها لنا في les données. La quantité ديال matière N B هي la quantité ديال matière N E، يعني هاد mélange كيما قلنا قبيلات équimolaire. La quantité ديال matière ديال هذا في l'état initial كتساوي la quantité ديال matière ديال هذا. واخا، الا بغيت انا à l'instant t، à. À l'instant t supérieur à 0, يعني في l'état intermédiaire, بغيت نعرف la concentration effective de chaque ion. Je répète, concentration effective de chaque ion. شنو هي concentration ديال HO- à l'instant t? شنو هي la concentration ديال Na+ à l'instant t? شنو هي la concentration ديال HCO2- à l'instant t? صافي, حيت هادو مهمين بزاف, هادو مهمين بزاف. غادي نعتمدوا على داك les ions اللي عندنا اللي كاينين في ال mélange. في ال question الاول اللي لقيناهم H3O+ ما كاينش, zéro. غادي نبدا بهذا. D'après tableau d'avancement, HO moins و HO moins. Alors la concentration ديالو غادي تكون هي nB moins x sur V, avec nB. شنو هي nB? nB هي CB fois V. صافي, وهاد V normalement خاص يكون V total. تبعوا معايا, كون كان مثلا هنايا عندنا mélange, هذا عنده V1 وهذا عنده V2, هنا كنقسم على V total. V total, c'est-à-dire كتكون عندنا V1 plus V2, ولكن في هذه الحاله عندنا غير V1. صافي, في هذه الحاله عندنا غير V1, alors هي V1 هي V اللي عندنا اللي هي 10 fois 10 à la puissance moins 4 mètre cube. مزيان. Concentration ديال Na+, concentration ديال Na+ هي la quantité de matière, هي nB sur V total. اللي normalement nB شنو هي؟ هي CB fois V sur V. تمشي V مع V, كتبقى CB. هذه la concentration ديال Na+ à l'instant t ما غاديش تغير حيت ال volume كاع اعتبروا لينا, قال لك اسيدي ال volume constant, حيت كون كان changement كيما قلت لكم في ال volume, la concentration ديال هذا غادي تتغير, غادي تنقص حيت ال volume غادي تزاد. صافي, غادي تجينا هنا في l'expression la quantité de matière nB sur V1 plus V2, V1 plus V2. غادي نهضر دابا على HCO2-. HCO2- هو هذا. La concentration ديالو شنو هي؟ La quantité de matière ديالو هي la quantité de matière ديال HCO2- sur V total. شنو هي la quantité de matière ديالو؟ هي x sur V. صافي, alors انا درت هاد العمليه هادي باش يسهل عليا ال question 2. ال question 2, question 2 شنو تيقول لك؟ Question 3 plutôt. Montrer que la conductance G dans le milieu réactionnel, vérifier la relation suivante. خصنا نبينو هاد العلاقة هادي. مزيان. Alors دابا غادي ندير question 3 وغادي نخدم على G. On sait que شنو كنعرفو؟ كنعرفو الاخوان que G égale K في la somme ديال lambda i في les concentrations effectives ديال les ions. Alors G égale K facteur, غادي نحل واحد القوس كبير في لامدا, نبدا مثلا ب Na+ نحيدها عليا, fois concentration ديال Na+, plus lambda ديال HO- fois concentration ديال HO-, plus lambda ديال HCO2- في ال concentration ديال HCO2-, égale K facteur. كل concentration غادي نعوضها ب l'expression ديالها. هنا غادي تجينا lambda Na+ fois CB plus lambda HO- fois nB moins x sur V plus lambda ديال HCO2 moins fois x sur V. غادي نديفلوبي K lambda Na+, نديفلوبي شويه بشويه, plus غادي نديفلوبي هادي, غادي تجيني lambda HO- في nB sur V moins, حيت هادي غادي نضربها في ناقص x, lambda HO- x sur V plus lambda HCO2- في x sur V. غادي ندخل عليهم هاد K égale K lambda Na+ fois CB plus K lambda HO- nB sur V moins K lambda HO- x sur V plus lambda HCO2- x sur V. نسيت واحد ال K. دابا هنايا هو عاطيني، شوفوا كيفاش عطيني l'équation، عطيها لي على هاد la forme، ناقص، بحال الا عندنا fonction affine، ناقص 0.72 x زائد 0.5 10 ناقص 3. Alors غادي نجمع انا بحال دابا هنا، normalement راه تقريبا راني عليه نوصل لهاد هادي، كيبقى لي غير الحساب. قبل من الحساب غادي نجمع اللي فيهم x بوحديتهم، اللي ما فيهمش x بوحديتهم. Égal، هادي ما فيهاش x، هاد le terme ما فيهش x، اللي فيهم x كاين هذا وكاين هذا. صافي، غادي نكتبو هنايا هو الاول ناقص k lambda H O moins V fois x plus k lambda HCO deux moins x sur V، ياك؟ هاد plus هادشي اللي بقى اللي ما فيهش x، اللي هو k lambda Na plus fois CB plus k lambda HO moins، ياك؟ HO moins NB sur V. هادو اللي فيهم x غنفاكتوريزي ب x، x facteur x facteur deux، غادي نفاكتوريزي ب x، غادي تبقى لي ناقص k sur V lambda ديال HO moins plus k lambda ديال HCO deux moins sur V، حتى هي sur V، ياك؟ Plus حنا دابا فاكتوريزينا ب x، plus هادي plus k lambda Na plus CB plus k lambda HO moins NB، راه هي حتى هي CB، هي CB، كي ماشي مشكل نخليوها NB sur V. كيبقى لينا الاخوان، كيبقى l'application numérique ديال هذا الشيء هذا اللي درت. كيبقى l'application numérique ديال هذا الشيء اللي درت، يعني غادي تحسبوا لي هذه ب calculatrice، وبالنسبه les unités غادي نهضر عليهم من بعد. تحسبوا هذه ب calculatrice، mais غادي تحسبوا هذه ب calculatrice تلقاوها ناقص 0.72، و mais غادي نحسبوا هذه ب calculatrice غادي نلقاوها 2.5 fois 10 moins 3. صحيح، هادي moins 0.72 وهادي 2.5 fois 10 à la puissance moins 3، باش في الاخر كنلقى que la conductance ديالي G égale moins 0,72 fois x plus 2,5 fois 10 moins 3. صافي، حنا لقينا. المهم غادي نديرو l'application numérique، تتاكدوا نتوما من هاد l'application numérique وغادي تلقاو هاد les valeurs اللي قلت لكم هنايا. لحسن الحظ بالنسبه les unités كنخدموا في système international. شنو هو système international؟ Système international بالنسبه لل volume هو ال mètre cube، donc ما كاينش problème. La concentration ها هو عاطيها لي بالمول على ال mètre cube. صافي، حيت دابا كون كان عندي مثلا المشكل هنا في concentration غادي نعطيكم les unités كيفاش تعاملوا مع هاد la conductance. Alors كنعرفوا ان 1 sur V او لا 1 لتر، 1 لتر كيساوي لينا 10 moins 3 mètre cube، و l'inverse عندنا 1 mètre cube، هذه راه معروفه، égale 10 à la puissance 3 لتر. دابا الا كانت عندك 1 mole par mètre cube غتكون كتساوي 10 moins 3 mole par litre. علاش هنا ضربنا في 10 à la puissance 3، هنا 10 moins 3؟ حيت انت mètre cube litre، mètre cube litre، هنا حيت هاد mètre cube كاين في ال dénominateur، كاين في المقام. Alors راه بحال normalement كضرب في 10 ناقص 3، ولكن لتحت في المقام كتولي 1 على 10 اس 3، mais كتطلع الفوق كتولي 10 à la puissance moins 3. صافي، المهم دابا هنا في هاد l'exercice، لحسن الحظ مازال غادي نخدم معكم exercice في l'acide base ديال conductance وغادي نقول لكم الحوايج اللي خصكم تردوا لها البال. Alors المهم هنايا عندنا système international، ال volume تا هو في système international، هادو مقادين. عندنا هنايا k ها هي بالمتر، لامدا ها هي système international، donc y a pas de problème. غادي ديروا l'application numérique هذا، ديروا هاد l'application numérique ديال هادي و l'application numérique ديال هادي وغادي تلقاو هاد les valeurs. صافي. Alors maintenant, on va passer à la question suivante. Question suivante ou question 4. Question 4. Justifie la décroissance de la conductance G au cours de la réaction. Justifier la décroissance de la conductance G au cours de la réaction. Alors, كي غادي نديرو نمونطريو. La décroissance ديال G au cours de réaction. كاينين نقدروا نديرو deux méthodes. نبداو ب méthode اللي هي سهله واللي كتعرفوها، اللي هي la dérivée. On sait que G égale moins 0,72 x plus 2,5 fois 10 moins 3. Si إلا درنا la dérivée par rapport à x, par rapport à l'avancement, حيت قال لك au cours de réaction و l'avancement يعني au cours de réaction. غادي نديرو dérivée par rapport à x. Dérivée ديال هادي c'est 0 حيت constante، وال dérivée ديال هادي هي moins 0,72. جاتكم هاد la valeur جاتكم négative. Puisque la dérivée négative, c'est-à-dire que G fonction décroissante. هادي mathématiquement. صافي، ملي كنجي كندير dérivée ديال واحد la fonction كنلقاها négative، يعني f prime ديالها كنلقاها négative، la conclusion ولا l'interprétation هي داك la fonction راه décroissante au cours de ديال داك la variation ديال داك x، وهاد l'avancement x راه هو يعني au cours de réaction، التطور ديال l'avancement x، تقدم x. مزيان. الا بغينا نشوفوها autre méthode، donc normalement هادي راها كافيه. بغينا نشوفوها autre méthode، نشوفو autre méthode. Autre méthode عندنا لامدا. شنو هما les ions اصلا اللي كاينين هنايا؟ كاينين ثلاثه ديال les ions، كاين Na+، كاين HO-، وكاين HCO2-. هذا كاين في les produits وهذا كاين في les réactifs. هذا كاين في les produits، هذا كاين في les réactifs. Produit, c'est-à-dire غادي تزاد، réactif, c'est-à-dire غادي ينقص. غادي نشوف شكون اللي كبير، شكون اللي عنده لاندا كبيره. هنا لاندا ديال HO- هي 19.9، هنايا 5.46 تقريبا، يعني كبير عليها باربعه المرات. هاد لاندا ديال HO- يعني plus grand que concentration او لا plus grand que lambda de HCO2-، تقريبا نقولوا حنايا غير 3 fois، صافي، كبير عليها 3 fois. Alors هذا هو اللي غادي يكون prédominant، هذا هو اللي غادي يكون مهيمن، هذا هو اللي غادي يكون، هذا هو اللي يكون كيهيمن اولا كيسيطر على l'évolution ديال ال conductance، puisque lambda ديال هذا اللي هي كبر من هذا، وهذا كاين في les réactifs، concentration ديالو كتنقص d'après tableau d'avancement qu'on voit ici. ها هو كاين في les réactifs، la quantité ديال matière ديالو غادي تنقص، هذا غادي تزاد، ولكن لامدا ديال هذا كبر من لامدا ديال هذا، c'est-à-dire que la conductance غادي تكون كتنقص. صحيح؟ ولا كما وريتكم هنايا ب valeur، يعني ب méthode mathématique. Méthode mathématique، حنا بينا que G décroissance au cours de temps. كما كتشوفوا هنايا عندنا G هي décroissante، fonction décroissante. صافي، دابا غادي ندوزو اخر question، question 5، ونقدر نزيدكم question supplémentaire. وهذا هو المربط الفرس، هذا هو اللي بغيت انا نخدم معكم، يعني l'objectif ديال هذا الفيديو هذا هو هاد جوج حوايج اللي غادي ندير معكم: le temps demi-réaction اللي هي t un demi، كيفاش نحسبوها، وكيفاش نحسبوا ال vitesse في هاد l'exercice. واخا هاد l'exercice ما فيهش ال vitesse، انا غادي ندير معكم ال vitesse. نبدا ب t un demi. T un demi، ما يجيش شي واحد يقول لي هاد 0.5 نقسموها على جوج، داكشي كامل ما كنديروهش. اول حاجه عندنا la courbe نازل. ثاني حاجه واللي ما نقدرش اصلا نفكر فيها هي هنايا عندنا G. Une fois عندي G هنايا فبدل الطريق، شوف لك شي طريق واحده اخرى. صافي، كي غادي نديرو؟ كناخذ هاد l'équation هادي اللي لقيناها هادي، on a G égale moins 0,72 x plus 2,5 fois 10 moins 3. شنو عندنا هنايا؟ G. بغيتي تحسب t un demi، وحسب بعدا G un demi شحال كتساوي، هي الاولى، عاد نتناقشوا نحسبوا G un demi. كغادي ندير نحسب G un demi. G un demi égale moins 0,72 x un demi plus 2,5 fois 10 moins 3 qui est égal à moins 0,72 fois شنو هي x 1 demi؟ Par définition هي x max sur 2 plus 2,5 fois 10 moins 3. صافي الاخوان، بقات لينا دابا x max. منين غادي نجيبوها؟ Bien sûr من ال tableau d'avancement. اكيد نجيبوها من ال tableau d'avancement المعلم، وتبعوا معايا ال tableau d'avancement. ال tableau d'avancement، خصنا نعرفوا شكون هو ال réactif limitant parmi هاد les deux، puisque عندنا mélange équimolaire, c'est-à-dire la quantité de matière NB هي la quantité de matière NA، عطيناها في الاول. Alors غادي يكون l'avancement maximal هي NB، c'est-à-dire غادي تجينا هنايا غادي تكون عندنا x max هي NB. علاش x max هي NB؟ كما قلت لكم هنا عندنا équimolaire، يعني بجوج بهم غادي يكونوا réactifs limitants les deux. حيت عندنا mélange équimolaire. غادي تجينا سيدي moins 0,72 fois NB sur 2 plus 2,5 fois 10 moins 3. كتبقى لينا l'application numérique. تبعوا معايا في l'application numérique. عندنا ناقص 0.72 غادي نضربوها في NB. شنو هي NB؟ هنا غادي نخدم système international. NB هي CB fois V. هاد NB هي CB fois V. CB شحال عندنا في ال CB؟ سمحوا لي نجبد هاد الورقه. CB عندنا 10, alors fois 10 fois V عندنا 2 fois 10 à la puissance moins 4. كما قلت لكم هنا، الله يرضي عليكم، هنا ما كاين لا تحويل لا حتى شي حاجه. علاش؟ كنخدم système international، كنخدم système international. مزيان، غادي نقسم كلشي على جوج، plus غادي نزيد عليها 2.5 fois 10 à la puissance moins 3. شحال كتعطينا؟ كتعطينا 1,78 fois 10 moins 3 siemens، اللي هي 1,78 millisiemens. Puisque J un demi، حنا حسبنا J un demi، حتى كتفي كتحسب J un demi غتجي يقلب لي على 1.78. 1.78 فين غادي تكون؟ هنا 1.78، ها 5، ها 50، 75 تكون هنا تقريبا. غادي تجينا هنا حيت عندنا 1.5 هنايا، هي هادي. غادي دير projection هنا، ناخدو المسطره تولي دير projection هنا، غادي نلقاو que t un demi égale 10. هادشي خصك تكتبو له في الورقه الامتحان، عاد كتجي كتكتب هنا d'après la courbe باش داكشي يكون مقاد. D'après la courbe, t un demi اش كتساوي؟ T un demi قلنا 10 دقائق. Alors بهاد الطريقه هاني وريتكم كيفاش كنحسبوا t un demi. دابا حنا طرقنا t un demi لا بالنسبه لل pression لا بالنسبه لل conductance، صافي. Concentration, la même chose. خصك عطاك la concentration، خصك تمشي تحسب ال concentration un demi، وباش تحسب concentration un demi كتكون déjà عندك واحد العلاقه ما بين ال concentration و x، كما هنا عندنا علاقه ما بين J و x، وهي اللي كنخدم بها J un demi. باش نحسب J un demi كان x كنردها x un demi وكنخدم، صافي. Alors غادي نزيدكم question supplémentaire اللي هو vitesse، واخا ما كاينش في هذا الامتحان. غادي نديرو vitesse de réaction. كيفاش نحسب vitesse de réaction في هذا ال cas وفي هذا l'exercice؟ صحيح، تبعوا معايا الله يرضي عليكم. عندنا G égale moins 0,72 x plus 2,5 fois 10 moins 3. اول حاجه خاصني x en fonction de J، يعني 0.5 نجيبها لهنا، J moins 2,5 10 moins 3 égale moins 0,72 x. On va diviser par 0,72. Moins, bien sûr, 0,72 plus 2,5 10 moins 3 0,72 égale x. قبل ما غادي سميتو نكمل، غادي نشرح لكم شنو درت. هذه هزيتها حطيتها هنا وحطيتها هنا، صافي. هذه هزيتها حطيتها هنايا، ها هي، ها ناقص 72. هذه هزيتها حطيتها هنا حيت انا كنقسمو، ها هي الناقص مع الناقص ولات زائد. Après شنو غادي ندير؟ غادي نمشي ندير dérivée dx sur dt. غادي نبدا بال dérivée ديال هذه اللي هي سهله، zéro، وال dérivée ديال هذه غتجينا moins 1 sur 0,72 fois dG sur dt. مفهوم هاد la dérivée؟ هاد la dérivée هذا بحال الا عندنا 5 x au carré prime، صافي. هادي ممكن انني ندير 5 x au carré prime، 5 نخرجها من la dérivée puisque عندها multiplication وهذا nombre نقدر نخرجو، صافي. La même chose درتو، داك 5 راه هي هاد واحد ناقص واحد على 0.72، هي هادي، هو خرج من la dérivée، وال dG على dt هي هاد prime. غادي نضرب في واحد على V ونضرب في واحد على V، donc 1 sur V fois dx sur dt égale moins 1 sur V. fois 1 sur 0,72 fois dG sur dt. Alors, comme vous voyez ici, cette expression représente la vitesse volumique, ها هي V كتساوي لينا ناقص واحد على V مضروبة في واحد على 0.72 مضروبة في اش؟ في dG على dt. ايوا عاد دابا ندوزو l'application numérique. ملي كتوصل لهنايا صافي حن عليك الله، كتبقى l'application numérique. L'application numérique ساهله. هادي شنو كنديرو لها؟ هادي كت représenter لي la pente، كت représenter la pente اللي غادي يكون عاطيك. مثلا في هاد l'exercice انا سيدي نعطيك la pente، حيت غادي نخدمو بهاد la pente اللي غادي نرسم انا. مثلا في ال zéro ها هو، غادي نخدمو بهاد la pente هذا. كيفاش غادي نديرو l'application numérique؟ غادي ندير V كتساوي moins 1 sur V. V قلنا هي 2 fois 10 moins 4 fois 1 sur 0,72 fois هاد اللي دورت عليها بالحمر. غادي ناخدو deux points. Premier point اللي هي باينه، ها 2.50، ها هي النقطه الاولى باينه، 2.50. ردوا البال les unités وردوا البال سميتو النقط اللي غادي نختارو. نقطة واحدة أخرى نختاروها باينة، نختارو مثلا هادي، تجينا شي 38 ولا هادي 36. Alors 0 pour G et 36 pour le temps، 36 صحيح. هاد G انا اللي اختاريتها، l'unité ديالها باش؟ بال milliseconde. وما تنساش اسي الغزال دير اقواس هنايا وغادي تضرب في 10 اس ناقص 3، صافي، حيت هنايا البسط، هاد المقام هذا، البسط هذا numérateur، هاد numérateur هذا عندنا بال millicimètre. Alors on va multiplier par 10 à la puissance moins 3. Elle reste l'application numérique. اكيد ما غاديش تخرج لك négatif. L'application numérique عندنا moins 1 sur 2 fois 10 à la puissance moins 4 ياك، fois 1 sur 0,72 fois 2,5 moins 0 كيما مكتوبة غادي نكتبها fois 10 à la puissance moins 3، ياه، غادي نقسمها على 0 moins 36، كتعطينا 0,48، l'unité mole ماشي litre moins 1، M moins 3 حيت خدمنا في système international، fois minute moins 1 حيت عندي هنايا بال minute. تردوا البال حتى l'unité ديال ال vitesse هنا عندي بال minute، وال volume خدمنا، ها هو ال volume خدمنا بال mètre cube، احنا درنا l'unité ديال mètre moins 3. صافي الاخوان، alors نتمنى انكم تكونوا فهمتوا وتبعتوا معايا مزيان. الا كاين شي question ناقشوه ان شاء الله في ال groupe، وخليو les commentaires في الفيديو. نتمنى لكم التوفيق، ونولي نعاود دغيا دغيا باش نسالي هذا الفيديو هذا. الله يرضي عليكم، من يقول لك calculer t un demi وال vitesse، t un demi خصك ضروري على حساب شنو عندك هنا. الا كانت عندك هنايا x حن عليك الله، ولا courbe طالع حن عليك الله، كتاخذ la valeur max تقسم على جوج، كدير projection. ولا vitesse كتطبق هذه العلاقه، واحد على V fois dx sur dt، سدينا. كانت عندك شي حاجه، كانت عندك G، كانت عندك سيغما، كانت عندك V، كانت عندك concentration، كان عندك pression. Pression راه déjà خدمناه، وهذا exercice ديال conductance. Conductance عندنا G، قال لك حسب G un demi، حسب t un demi، كنمشيو نحسبو G un demi، حنا حسبناها عاد دزنا ال projection. زدت لكم سؤال supplémentaire اللي هو calculer la vitesse. باش نحسب la vitesse خصني بعدا نلقى l'expression vitesse en fonction de G. L'expression vitesse en fonction de G خرجت لي هكايا ب la dérivée كيما comme vous voyez ici، كما كتشوفوا هنايا. درنا l'application numérique، هاد dG على dt هي اللي كت représenter لي la pente ديال هاد la tangente. خدينا جوج نقط بعنايه، صافي، واضحين مزيان، وما نساوش l'unité والوحده الاخرى كاع. خدمنا بالمول، خدمنا بالمتر مكعب، وخدمنا ب minute moins، صافي. Alors نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. كما قلت لكم قبيله، الا كاين شي question خليو لي في commentaire، وما كاين غير الخير ان شاء الله. الباك غادي نجيبو ان شاء الله، ما غادي يكون غير الخير. كان معكم استاذ يوسف اقوداد، والله المعين.